Doctor Stephen Kalonzo Musyoka aineenea kanisanĩ wa Embassy kauntinĩ ya Mombasa nĩwamũkũlya minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen vandũ va kũtũma mbũlĩli na volisi kũvalaany'a athaithi kanisanĩ, atũme maovisaa ma kwĩana kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana mũuo ũminĩe na kũtuumana na ene nthĩ mayĩkala na mũuo. Nake seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩoo Wambua aiweta kana ĩvinda ya atongoi kũneenea mũuo wa ene nthĩ isionĩ nĩ ĩthelu, na yu nĩ ĩvinda ya mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kwĩtaana ene nthĩ na aĩthi ma ngamĩle. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Embassy kũya kauntinĩ ya Mombasa, Kalonzo ũkonia kũvithũkĩwa kwa ene nthĩ ma kwa Kamari Sikuru nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen atũme asikalĩ ma kwĩana kĩsionĩ kĩĩ kũtumany'a mũuo vandũ va kũtũma volisi na mbũlĩli kũvalaany'a ũthaithi makanisanĩ. Wakauawa kinyama na maharamia. Na ndio kila wakati tunauliza hii serikali, kuna waziri anaitwa Murkomen, badala ya kutuma majambazi wakiandamana na polisi wakuje mahala kwa kuabudu Mwenyezi Mungu kama hapa na kutupa tear gas na kuumiza wananchi, mamlaka aliyopatiwa na rais wake ni kwamba achunge maisha ya wanadamu. Serikali ambayo haiwezi kudhibiti maisha ya watu wake, pastor, hiyo haiwezi kuwa serikali. And this thing has been continuing. Tulikuwa wakati ule mwingine upande wa Meru, Lari division in particular, Mutuati, that same zone. Nake seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩoo Wambua aiweta kana ĩvinda ya atongoi kũendeea kũneenea ĩũlũ wa ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ, isionĩ ii sya Sikuru nĩ ĩthelu, na yu nĩ ĩvinda ya mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo katĩ wa ene nthĩ. Kũvithũkĩwa nĩ bandits na andũ maitũ mũonza kũawa in one single attack nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Na nyie nĩkwasya seneta wa kaunti ya Kitui, nĩkwendekana ve ũneeni waĩ ũneenwa na atongoi ĩũlũ wa aĩthi ma ngamĩle kaunti ya Kitui nĩwaneeniwe. Kĩla kĩtialĩte yu nĩ serikali kwosa hatua ila syaĩlĩte nĩ kwondũ wa kũsianĩa andũ maitũ na mbanga sya kũawa nĩ aĩthi ma ngamĩle. Ĩngĩ Kĩoo ainenge mũvĩa wa ũsesei mĩthenya mũonza kũtumany'a mũuo mbee wa ene nthĩ ma isio ii kwĩyosea mĩao mokonĩ moo. Nĩenda nĩmanye kuma kwa Waziri Murkomen na President William Ruto, yu andũ masukumwa kũvika masukumiwe mavika, what are they supposed to do? Nenda kũlya andũ maitũ ma kwa Kamari. Kya mbee nĩ pole kwa families ila syaisye andũ. Na nĩmea atĩ ĩvinda yu yangĩle kũvika. Yaani twatialya vandũ vanini mũno ĩvinda yangĩle kũvika. Twĩ andũ maitũ ĩ. Yu nũndũ serikali ĩitũtetheesya, nĩtwĩtetheesye. And when we get there, Murkomen na Ruto, kwĩketha kũseo. Kwa oyu, ngalĩ kũlya andũ maitũ methĩwe na mũuo. Mena woo ũla mena w'o, ingĩ wĩtũ mena w'o, onakwa nĩw'ĩte woo nĩw'ĩte. Na tũinenga Murkomen matukũ mũonza kwĩsĩla kwa DCC wa Mwingi North na County Commissioner wa Kitui. Nyie ta seneta wa kaunti ya Kitui, I want to see action. Kavindanĩ kau, mũvĩa wa volisi kwĩsĩla valũa ĩla yoneka nĩ vilingi wa maũvoo nĩwaumanĩa ĩvithũkĩa ĩĩ ĩla ĩnatie andũ mũonza me akw'ũ na ũmwe na maũmĩsye mai. Mũvĩa ũũ wĩathana kwosa matambya kũsyĩmana na nzangili ila itwaisye kĩĩ na kũtumany'a mũuo isionĩ ii sya Sikuru. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma Mwingi, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzĩ. Atongoi ngalĩkonĩ ya ũlii matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmaendeea na ũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto, maimũweta ta ũtethukĩĩasya kĩĩo kya ene nthĩ. Maineenea kũya kauntinĩ ya Mombasa mũthenya wa mũthya wa ndambũka yoo kĩsũanĩ, atongoi aa nĩmamũweta kana nĩmaweta kana yu nĩmamũkwatĩte nesa President William Ruto kĩla ngalĩko maivũthĩĩsya ũneeni wake wa kũmaweta ta mate na agenda ya kũmateea ene nthĩ. Angelina Musee na maũvoo. Mũthenya wa katatũ na wa mũthya wa ndambũka yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, atongoi aa nĩmaendeea na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto, mawete kana mayĩvikĩĩa kũeka kũmũkosoa nĩ kumana na ũtongoi ũtaĩlĩte. Na mimi Riggy G nimesema hata we hutalala. Vile hatulali, hata we utafanya nini? Si umeona vile nimemsukuma? Umeona masikio yake? Imefanya nini? Sasa, jana alikuwa hapa kwetu analia, "Oh, mimi ninaambiwa nipigie mtu magoti ndio nipate kura. Oh, nimuoshee vyombo. Oh, mimi siwezi pigia mtu magoti. Mimi siwezi osha vyombo ya mtu yeyote." Wacha nikwambie Kasongo, Wakenya wanasema hata ukipiga magoti utaenda nyumbani. Kadi. Mimi niko kadi, wewe uko kadi. Ukishachukua hiyo kadi yako, fuatilia kwa makini. Huenda wewe umesajiliwa, umechukua kura yako hapa Bamburi, kisha unapata jina yako iko Garissa. Kwa hivyo wakati utafika uchungu, hakikishe mahali umechukua, mahali unapigia kura yako, uje upekue pekue, uangalie, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza wanataka kusema Kenya kwisha, lakini tunakataa. Hawatamaliza Kenya. Kwa hivyo Nĩmaweta kana ũtongoi wake wĩthĩĩtwe wa kũmavinyĩĩa ene nthĩ na kumya mawatho ũtesaa kũanĩsya. Ukiosha watoto wetu, utaenda wapi? Ukitaka tuangalie mambo yako Kasongo, tunaweza kuwa na mazungumzo. On one condition, Kasongo. Ile vijana ya Gen Z uliua, uwafufue, alafu tunaweza ongea. Si ndio? Si iko namna hiyo? Si afufue vijana? Na nimemwambia Rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama mimi ndio nilikuwa katika mstari wa mbele kukutetea, kukuombea kura, haya ambayo serikali yetu inafanya si ya haki, hata mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu hatufanyi vizuri baada ya kudanganya wananchi. Ni kweli, si kweli? Nĩmaelesye kana yu Akenya nĩmanoete na makoĩva vala yu maweta kana mayĩvikĩĩa kũsyoka ĩtina nzikaĩonĩ syoo sya kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Mimi niliondoa corporal punishment. Hii corporal punishment ingerudishwa, tumchape Ruto sawa sawa. Si namna hiyo? Kwa kuharibu elimu anachapwa. Lakini sasa haiwezekani. Ile ingine ni kuleta ushuru usioaminika. Huwezi, ukiwa wewe ni mfanyikazi na unalipwa mshahara wako, nusu ya hiyo mshahara inaenda kwa mfuko ya Kasongo. Sasa hii ndio ameleta umaskini na mambo mengi. Ahidi atawainua, awatoe bottom, awapeleke wapi? Up. Watu wa mkokoteni na mahasla. Kile kitu alipeleka up sio ninyi watu wa chini. Yeye mwenyewe ndiye alipanda juu ya mti kama Zakayo na ushuru wake. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina. William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ayasya kana vai mũtongoi o na ũmwe ũtonya kwĩthĩwa ĩũlũ wa silikalĩ, ayĩelesya kana ndesa kumĩw'a mwĩao wa kũmũkumanĩa kana kũthũkũma ungu wa Gachagua, aithingĩlĩla kana ũtongoi nĩ kũthũkũma mwene nthĩ ĩndĩ ti kũmbany'a andũ aingĩ mbee wa ũsakũani ũkĩte. Aneenea ndeto ii kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa Magumoni Presbytery, Rubate Parish kũya Chuka, kauntinĩ ya Tharaka Nithi, vala wamũkathĩa mũnini wake Kithure Kindiki kwa kĩla wakĩta ũthũkũmi wĩ mwanya silikalĩnĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. President William Ruto nĩwaweta kana vai mũtongoi waĩlĩte kwĩyia ĩũlũ kana kwĩyonany'a e ĩũlũ wa silikalĩ, ĩthingĩlĩla kana kĩla mũtongoi nĩ lasima aumye ũthũkũmi wake kwĩ mwene nthĩ ũte na siasa. Ũneeni wake wĩoneka kwelekela ngalĩko ya ũlei, vala President waweta kana ndesa kũnyenyekea kũla kwĩ ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, no kana akwate kura sya ngalĩko ya Kĩĩmanĩ. Tuko na watu sasa hii Kenya, wao ndio kusema kila kitu. Wanataka kutuambia ya kwamba wao ndio wanajua everything. Wanataka kuamua nani ataongea kwa mazishi. Wanataka kuamua ati watatoa ruhusa, ati mtu akitaka kwenda mahali fulani, lazima waombwe ruhusa. Ati hata mtu anaenda kuona rais, lazima amuombe ruhusa. Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi, nikiwa rais wa Kenya, wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao. Ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely. Yaani tumefika hapo. Ruto nĩwathingĩlĩla kana kĩla mũtongoi ena ĩvuso ya kwonany'a ũthũkũmi wake kwĩ Akenya, ayongela kũweta kana namo ene nthĩ nĩmo mena ũtonyi wa mwisho wa kũnyuva atongoi masisye ũthũkũmi woo. Kila mmoja wetu ambaye ni kiongozi, tengeneza sera, kuja uzia wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani ako na sera ya kubadilisha Kenya. And I want to promise you, they will not succeed in slave ownership. They will not succeed in the dictatorship they want to install in Kenya. And hakuna magoti watapigiwa. They will decide nothing. They will lead nobody. They will lead nowhere. And they will lead nothing. Kwa ũvande wake, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, ũla wakũnwa maleve nĩ President William Ruto, nake nĩwaweta kana Ruto ena yanya ĩnene ya kũsyoka ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte, kwa kĩla waweta kana kĩĩ kĩumanĩte na ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu. This man, Professor Kithure Kindiki, is a man of a moment like this one. Ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kujituma, ni mtu mwaminifu. You have taken responsibility and you have said very clearly, the buck stops with you, even for the hardest assignment that our country would want to achieve. No wonder you have told us that you are setting us on a path to develop our country into the first world within a single generation. And I believe that that vision and that journey is possible under your leadership. Ayongela kũweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu kwĩsĩla miradi ya maendeeo na kũalyũla ũthũkũmi wa mwene nthĩ nĩw'o mũsingi wa kũmatongoesya Akenya kumya ũamuzi ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte mwaka wa 2027. Sio lazima ujitangaze kiongozi. Kazi yako kama kiongozi ndio itafanya wananchi wakutambue na wakutangaze kama kiongozi wao. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Ngana mbee nĩ kana spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula nĩwenda atongoi kũĩmĩa mũuo na ũũmwe vate kũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmena, ũkavila na numangano. Ũneeni wake waendany'a na wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, Aaron Cheruiyot, na mũyũmbe Kimani Ichung'wa, ala mooneka maitũla mũtĩ atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, mai maweta ta mena ũteti ũte mwaĩlu na wa kũtolonga mũuo wa Kenya. Maneeneie kĩĩ kũya kauntinĩ ya Vihiga kyathĩnĩ kĩmwe kya mũvothi wa kanisa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Spika Moses Wetangula aweta no nginya ateti va Kenya matwaĩĩsye ũteti ũte na numangano, ngavano na ũtonya kwĩkĩa nthĩ ĩno ya Kenya thĩnanĩ. Aimata ateti kũneena kĩla kĩtonya ũtethya mwene nthĩ vate kũthathya kĩmena na kwananga mũuo. For Kenya to develop to the next level, we must have consistent, persistent leadership ambayo inaangalia sera za kubadilisha nchi. Hapana siasa ya kutukanana, kucomplain kila mahali, kila ukipita umebeba chuki, umebeba chuki mpaka sura inaanza kubadilika. Hiyo ndiyo Kenya hatutaki. Tunataka Kenya ya upendo na wananchi kukaa pamoja, vile nyinyi mmekuwa hapa. Tunataka tuwe na umoja. Hii Western yetu hii yote, jamii zote za Kenya ziko hapa. Utapata jamii kutoka Central, kutoka Pwani, kutoka Ukambani, kutoka Turkana, na sisi wenyewe. Tumekaa kwa amani kwa sababu sisi ni Wakenya. Na lazima kila wakati tusiwapatie nafasi watu ambao wanaeneza siasa ya chuki, siasa ya ukabila na siasa ya mapendeleo. Ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, Aaron Cheruiyot, nake aimatũla mũtĩ atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, aiweta kana methĩĩtwe na kĩmena na kũneenea President William Ruto naĩ kĩndũ kĩla kĩtaĩlĩte. O ta ũu, ayongela kana atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei mombanĩtw'e nĩ mũndũ ũmwe vaa Kenya kũendeea na ũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto. Unaona Kenya hii kwa sasa, viongozi wengine wameweka taifa letu katika mambo ya aibu. Mpaka unasikia mhubiri anahubiri, anatuambia tuache maneno ya matusi, kwa sababu kuna watu wameshukisha heshima ya uongozi. Mtu anapanda juu ya gari na hakuna kitu ambaye wanaongea kuhusu. Kazi ni kumtusi na kumkejeli rais. Lakini mimi ninapenda kuwaambia nyinyi muendelee na matusi, rais aendelee na maendeleo, mtakutana na wananchi hapa mbele. Mwananchi anajua kutenganisha kati ya broker na viongozi, kati ya watu wanapanga maendeleo na watu ya matusi, ambaye hakuna kitu yoyote. Na unajua, msichanganikiwe. Hii kikundi ilikuwa Vihiga, na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa, sponsor wao ni mmoja. Ũũ wĩendany'a na mũyumbe Kĩmani Ichung'wa, ũla waendeea na ũvũthĩĩsya ũteti wa ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua, aiweta ta wĩthĩĩtwe ayũthothea ene nthĩ na kũmatavya maũndũ mataĩlĩte. Nikija mimi kama kiongozi kuwaomba kura, nisije kuwaambia mambo yangu, mambo ya kuwachochea wewe dhidi ya ndugu yako. Nije na ajenda nikuambie. Naona akienda Murang'a anasema, "Oh, sijui mama wa Maua alikuwa amesema nisifike hapa, nimefika." Anatoka hapo akienda kwingine, anaenda Ukambani, anasema, "Oh, CNN ameniandikia message, akaniambia nisifike hapa na Mheshimiwa Kalonzo." Mambo tu ya kuchochea Wakenya. Jana nimeona wameenda Mombasa. Ni matusi dhidi ya familia ya Waziri Joho. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlika nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ twĩosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 239115. Yĩkũlĩtye, ĩtina wa andũ mũonza kũvithũkĩwa na kũawa kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ Sekuru, nĩ ala meũwetwa ta aithi ma ngamĩle, wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũmina vyũ ngusanĩsyo katĩ wa Akamba na aithi ma ngamĩle? Ngalĩkonĩ ya 239115, ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, nyie nĩona tũnewe mwanya tũtũmĩe mavuti ta mũio wa kwĩsiĩĩa, kana kĩla mũndũ aĩthye kwoo, na atongoi nĩmaĩlĩte kũneenea kĩu tĩtanosa atũa. Ũsu eĩtwa Tash kuma ngalĩkonĩ sya Tawa. Na ĩndĩ no tũsisye nayo ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ waĩtye kana Akamba o namo mose mbuta na thiaka o namo tũmoae. Nĩmesie kũka mũno. Woni wakwa nĩ kana Akamba mose ũta na maangi, na ethĩwa ti ũu, twĩkĩta yu kũmoaa. Okay. Ũsu nĩw'o woni wa mũndũ ũkwĩtwa Mũsyoka Alex kuma ngalĩkonĩ sya Kitui, na ĩndĩ twawosa ngalĩkonĩ ya Facebook. Endeea na ũtũtũmĩa woni waku nambanĩ ya 239115 wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, yĩla yĩkũlĩtye, ĩtina wa andũ mũonza kũvithũkĩwa na kũawa kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ Sekuru, nĩ ala meũwetwa ta aithi ma ngamĩle, wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũmina vyũ ngusanĩsyo katĩ wa Akamba na aithi ma ngamĩle? Nĩtwĩtha ĩngĩ tũyosa ũsũngĩo waku mĩtandaonĩ kana kũya ngalĩkonĩ ya YouTube na ngalĩkonĩ ya Facebook. Twasyokethya yu twamba ũthyũmũonĩ mũnini. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, Schools. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa sitima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Atongoi ma Linda Mwananchi nĩmatambũka mũsyĩnĩ wa Kisumu na kĩuutani kĩnene, vala mathokw'a nĩ ũtalo mũnene wa aatĩĩi moo. Ndambũka ĩno, ĩla ĩkwĩlĩlawa kũtambaĩka ĩtina wa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza kũtangaasa kana ndĩkaendeea, nĩyaendeea na ũw'o, vala atongoi aa maendeea na kũleana na ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA, maiweta kana ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ, mũtũtia Raila Odinga, nĩwatangaasĩte kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya mũteti ũmwe kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Ndongoi ithi nĩsyathingĩlĩĩla kana iyĩsa ũthũkũma na President William Ruto nũndũ nĩwaemiwe kũatĩĩa wĩw'ano ũla UDA na ODM mekĩte wa kwaĩlya maũndũ ma ũtongoi. Mwaka Mweũ wĩ na maũvoo. Atongoi aa matongoew'e nĩ seneta wa kaũnti Ilovi Edwin Sifuna, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino, ũndũ ũmwe na ngavana wa kaũnti ya Siaya James Orengo nĩmathandĩka mũsyĩnĩ wa Kisumu na kĩuutani kĩnene. Aa maivĩtĩla malelũnĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ ũyũ, vala metĩkĩla ngethi sya awanda na ala meyumĩlĩtye kũmathokya, na vala mambĩĩie kũtwaĩĩsya ũmbano kĩsionĩ kya Kondele. Huko juu mnaniona vizuri? Hapa mnaniona vizuri? Hapa nyuma mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati kina nani? Kisumu, nyinyi ni wapenda demokrasia. Mtu akuje aseme yake, aende, mwingine akuje aseme yake, si ndio? Ndongoi ithi nĩsyaweta kana iyĩsa kũthũkũma na President William Ruto nũndũ nĩwaemie kũatĩĩa wĩw'ano ũla kyama kya ODM na kya UDA syeekĩie mwakanĩ mũvĩtũku. Mimi ndio niliandika hiyo mkataba, naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa Kisumu, watu wa Kisumu ndio wamepigwa zaidi na polisi. Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki vijana kubebwa ati kwa sababu umeandika kitu kwa Facebook. Wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang, wakaenda wakamnyongea ndani ya cell kule Nairobi. Na hiyo siku, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hiyo siku waliua Albert Ojwang, ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena. Na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino ayoneka kwĩtangaasa ta we ũkoselela kamũtĩ ka ũtongoesya ĩlembeta ya Nyanza, nake ngavana wa Siaya James Orengo ayĩilĩĩla ũtongoi wa kyama kya ODM. Na kijana yeyote ambaye ako hapa, if you are not on the table, break the table. If you are not on the table, if you are not on the table, huyo baba Raila, tulianza hii safari wakati wa Jaramogi Oginga Odinga. Alafu tukarudi kwa baba Raila Amolo Odinga. Baba akajaribu five times. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Siku ya leo nawaambia, huyu kijana ambaye mnaona hapa, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, Chieng' moro achiel, ubo biro, ubo layo State House. Na mimi nimetangazwa rasmi kama acting party leader ya ODM. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩsonga na mbee nĩ kana mĩthenya ĩlĩ mbee wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũvinga ĩseso ya wandĩkĩthya wa wanda wa akũni eũ ma kula, malembeta ala makwataa mbau silikalĩ na ala ma ũlei maendee kũkwatana mĩmeo kwa kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kĩthitonĩ kya kwĩkĩĩthya ũsindi ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. Ĩlembeta ya Rift Valley yĩla ĩkwataa mbau President nĩyo ĩtongoetye kwa wandĩkĩthya yatĩĩwe nĩ ya Central, no Kambanĩ ala atongoi mayo me ngalĩkonĩ ya ũlei, vala kambi ya President William Ruto yĩkĩie kambi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kyumwa kĩĩ kũendeea kũmantha ũatĩĩi ĩtina wa kũĩmĩa ũnyanya mũseo anyanyae make ma broad-based kyamanĩ kya ODM ĩlembetanĩ ya Nyanza wakana wa kyumwa kĩĩ. Ngalĩko ya ũlei nayo ĩyĩyumĩlya ũatĩĩi wayo ĩlembetanĩ ya Ukamba mbee wa kwambĩĩa kũvamĩa ngome ya ODM ya kĩsũanĩ wikendi ũyũ. Ngalĩko ii syelĩ iitiĩwa kũng'ang'anĩa ũatĩĩi ĩlembetanĩ ya Nairobi, ĩla yĩkwatĩw'a kũvikya mbee wa kula milioni 3 kũvikĩĩa ũsakũaninĩ ũsu. Ĩno nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlinge. Mena mũĩkĩĩo mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũkũnewa kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ũlei masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. Ene nthĩ 152,271 nĩmaminĩte kwĩyandĩkĩthya ta akũni maimbya ma kula kuma kĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso ya ũandĩkĩthya wa akũni maimbya ma kula vala kaunti ya Machakos ĩtongoetye kwa akũni maimbya 65,616, yĩatĩĩwe nĩ ĩla ya Kitui na 58,384, ĩndĩ kaunti ya Makueni na 36,275. Namba ĩĩ yongela akũni ma kula kuma milioni 1.6 ala methĩĩtwe vo ũsakũaninĩ mũvĩtu kũvikĩa milioni 1.8 mĩthenya ĩlĩ mbee wa ĩseso yĩu ya mĩthenya 30 kũvingwa nĩ nzama ya IEBC. Harambee! Wewe Ruto wewe! Ĩlembeta yĩĩ Ũkamba wongeletwe kaunti sya Embu, Meru, Tharaka Nithi na Isiolo, kana ĩla yĩtawa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa syũa yĩnaandĩkĩthya maimbya ma kula 260,329. Vala yĩ namba ilĩ kũandĩkĩthya maimbya ma kula ĩtina wa ĩla Rift Valley ĩla ĩnaandĩkĩthya 513,442. Na ĩndĩ namba itatũ yĩ ĩla Central na akũni maimbya ma kula 222,849. Vaa Rift Valley yĩ wĩ wa kĩũteti wa President William Ruto namo atongoi anene ma ngalĩko ũlei ala nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua maumĩte malembetanĩ ma Eastern na Central Kenya. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. Aisye kĩlungu kya kula sya ĩlembeta ya Mount Kenya ĩla yamũtetheesye kwosa kĩvĩla kya ũpresident William Ruto ethĩĩtwe metho kũendeesya ũnyanya wake na ĩlembeta ya Nyanza kwĩsĩla mũvango wa broad based. Ũnyanya ũla ũnaĩ nalika nganga na ngusanĩsyo kumana na mũvango wa kyama kya UDA kwenda kũũngamya ateti malembetanĩ onthe ala kyama kya ODM kĩkuma. Ĩtambya yĩĩ yĩthotheea wũmbano wĩ mwanya wa anyanya aa ma broad based bomanĩ ya State House wakana wa kyumwa kĩĩ vala kamiti yĩ mwanya ya kũkũna landa makuku aa ĩnaseũviw'e. Sisi tuko katika serikali ya broad based. Hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali. Lakini kama kuna shida, tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia, si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya Hata wakitutukana, hata wakisema sisi ni nini, hata wakisema sisi ni nini, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Wewe umeserve one term bunge, ukaserve quarter term kama deputy president, uko na experience gani ya siasa ya kuadvise chama ya miaka 20 hapa Kenya? Uko na akili gani? Kila siku wanga, kila siku wanga, Junet, sijui Oburu, wachana na sisi. Wewe shughulika na chama yako ile ya Village Party. O na ũu wĩ vo, President William Ruto ndaaĩsa ĩtĩkĩla kana ũatĩĩi wake ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩwatheeie, vala Wakatano na Wathanthatũ ũnaseũvisye kambi kauntinĩ ya Murang'a ĩlembetanĩ yĩu. Vaa yĩtĩĩa kĩw'ũ kĩthithu ndeto sya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua syuma kauta mbĩtu kĩsionĩ kya Ol Kalou kauntinĩ ya Nyandarua, sya kana Gachagua nĩwe mũtongoi wa Mount Kenya. Hakuna mtu atanitisha Murang'a hii. Mimi nimekuwa rafiki ya watu wa Murang'a, na mimi nimepangana na watu wa mulima vile mimi nilianza karibu miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakuja kunipigia makelele, ati waniletee matusi, ati wanikejeli, ati nianze, ati nipoteze barabara. Mimi nataka niwaambie hawa watu, mnapoteza wakati yenu. Mimi na hawa watu wa mulima tuko pamoja, chanda na pete, na tunasonga mbele pamoja, na tutabadilisha Kenya tukiwa pamoja. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nake atongoesye atongoi ma ngalĩko ũlĩ kwa ndambũka ya mĩthenya ĩlĩ kĩatĩanĩsyo kauntinĩ ya Kitui kũlũlũmĩĩlya ũatĩĩi woo. Mbee wa kwambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo ĩlembetanĩ ya Kĩsaũnĩ, vaa ũyumbe woo wĩ ũmwe wa one term na President William Ruto nĩwaemwete kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Isu nĩ nzikaũnĩ sya kũlũlũmĩĩlya na kũvena kyama kya ODM ĩlembeta yĩĩ ya Kĩsũanĩ. Ruto, Ruto, tutakushinda. Na tuna sababu nyingi. Ajenda ile nambari 1, Wakenya wamechoka na uongozi wa Ruto. Kwa hivyo hiyo ni ajenda muhimu zaidi. Turudishe katiba, nchi iwe ni nchi inayotawaliwa na katiba. Kwa hivyo Ruto, jiandae. Tunasikia unapanga ukishindwa utakatalia Ikulu. Wakenya watakuja kukutoa huko. Hata huyu Ruto mwenyewe alikuwa amewekwa kamba hapa, nikamtoa akienda ICC. Sasa tunamwambia, ukiendelea na tabia ya kusema vijana wa Kenya wapigwe risasi, bila shaka tutakurudisha ICC. Wewe ujue hivyo. Hiyo tabia hiyo ya kusema watoto wauawe, we are documenting every occurrence. Nĩ livoti ya ĩkumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 1 na ndatĩka 48, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo mbeange nĩngũũnengelelya mwendonĩ wa saa 3 kwa ũyũ tiwa nesa.